Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem seksu. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben. Qqimet did-i. Ha-t-a dagi rriɣ tasilt, mi rekmen waman-nni, ad s-rnuɣ kullec ar daxel. Nekkni seksu ur t-nqelli ara. Rniɣ-as aksum akked lḥemmeẓ d ẓrudya. Ma twalam aksum-nwen ad iɛeṭṭel i tiwwin, ur s-ttarawet ara ẓrudya-agi-nni tout de suite, xaṭer ma ulac ad tefsi. Nekkini ẓriɣ ad yeww dqiqa, daymi s-ddaɣ ẓrudya-agi. Kunwi ǧǧut alma qrib ad ciṭiṭuḥ weksum, ad yeww ciṭuḥ weksum, d wamek ad s-ternum ẓrudya-nni. Dagi-nni rniɣ-as zzit, rniɣ-as lebṣel, dagi d lmelḥ. Hatay. Dagi, kay taɣenǧawt-agi d tamecṭuḥt-nni n lqahwa, mačči d timeqqranin-nni. Dagi ad s-rnuɣ lkusbar, ki tettwalim, lkusbar. Yettak-as-id le goût d aẓidan i seksu-nneɣ. Ki tettwalim, dagi ad s-rnuɣ ifelfel aberkan. Après les épices, xedmet ayen i tḥemmlem. Rniɣ-as dagi-nni ifelfel azeggaɣ, paprika, rniɣ-as la purée de tomate. Neɣ ma tesɛam snat ṭumaṭicin, arapiwet-as. Hatay, rniɣ-as ṭumaṭic-nni n tebwaṭ i d-nniɣ, la concentrée de tomate. Ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Dagi-nni uɣaleɣ-d armi d seksu-nni, nniɣ-d nekkni d asired i nessirid seksu. Hatay, ki tettwalim. Iwakken ma yella uxuclaw, ma yella wenẓaḍ, neɣ acu, ad d-yali sufella n waman-nni, ama nessenɣel aman-nni, ad yeddu uxeclaw-nni. I ad teǧǧemt akkenni, ad terremt de côté, ad yekkaw, ad isew akk aman-nni irkelli, ad d-tuɣalemt akkenni ɣer ɣur-s, ad s-txedmemt ciṭiṭuḥ n zzit, ad tɛeddim, ad tessefsusim akk akkagini gar ifassen-nwen. Hatay. Qqareɣ-d akkagi akk les astuces-agi i tigi i iḥeppḍen tura, Allah ibarek. Ẓriɣ tessnem akk ad tessewwem seksu irkelli, mais llant tid i iḥeppḍen yid-neɣ, les débutantes. Daymi ttakeɣ akk akkagini les astuces. Hatay, dagi ad nɛeddi ad t-nerr ad d-ifuṛ abrid amezwaru. Hatay, ki tettwalim, iffeɣ-d useqqi, Allah ibarek. Hatay dagi-nni mi i d-ifuṛ, ad t-id-kkseɣ, ad t-ṛedmeɣ. Ur ẓriɣ kunwi amek i teqqarem, kul yiwen amek i yeqqar, nekkni neqqar-as ad nerḍem seksu. Dagi ṭṭfeɣ-d zzit tzemmurt akked d waman, smareɣ zzit-nni ar daxel n waman. Atay, ad s-rreɣ qbel lmelḥ. Ad ɛeddiɣ ad t-buxeɣ s waman-agi akked zzit. Hatay. Ad twalimt kul yiwet amek i tetterḍam seksu-ines. Wa tḥemmel-it yeqqur ciṭuḥ, wa tḥemmel-it ilaq ad isew aṭas n waman. Kul yiwen amek. Nekkini dagini xedmeɣ-t akkagini, xedmeɣ-as lbol quand même bien n waman. Dagi d amezwaru ṭṭfeɣ-d le fouet. Et ensuite tkemmleɣ s ifettusen. Nekkini ḥemmleɣ, ilaq ad t-tuciɣ seksu yeḥma s ifassen-iw. Ur ẓriɣ ara ayɣer, ḥemmleɣ ad t-reḍmeɣ s ifassen-iw. Dagini mi twalam dayen iruḥ ad yeww uksum-nni, ẓrudya-nni, rniɣ-as lleft, hatay. Dagi ad ɛeddiɣ ad d-sfureɣ seksu-nni wis sin iberdan. Hatay, ki tettwalim, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit. Ad ɛeddiɣ akk ad xedmeɣ akk akkagini gar ifassen-iw, ad t-nerr ad d-ifuṛ wis sin iberdan. Hatay. Ma d seksu i d-tfetlem imir-nni kan, sfuremt-d s tlata iberdan. Axaṭer wagi yewwa déjà yiwen ubrid. Nekkini seksu-yagini, lxeḍra xedmeɣ-as ẓrudya, lleft akked texsayt. Après, kul yiwen acu i iḥemmel n lxeḍra, kul yiwen acu yebɣa ad s-yernu. Hatay dagi rriɣ-t ad d-ifuṛ. Hatay dagi ifuṛ-d wis sin iberdan, ad t-id-kkseɣ ɣer lǧefna ad yismiḍ ciṭuḥ. Hatay, ad s-rnuɣ à la fin taxsayt-nni, akken teẓram taxsayt toujours ad tt-teǧǧem d taneggarut, ur tettɛeṭṭil ara ad teww. Win iḥemmlen aqerḥan, ad s-yernu tifelfelt akkenni ar useqqi-nni, ad tt-yerkan akkenni, akked texsayt-nni, wakken ad d-tefk ciṭuḥ n le goût, et en même temps ciṭuḥ n teqreḥ. Nekkini deg uxxam ur setten ara aqerḥan. Hatay, ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.